Jacha utziwach. Hola, ¿cómo están? Mi nombre es Erika Guadalupe Vázquez Flores. Soy originaria de la aldea Chuatroj, municipio y departamento de Totonicapán, Guatemala. Para mí es un gran gusto compartir ante ustedes parte de lo que hago, lo que me apasiona hacer como persona perteneciente a la cultura maya quiché. Por muchos años he sido docente del idioma maya quiché. Actualmente no estoy trabajando con jóvenes, sin embargo soy facilitadora del idioma. Desarrollo talleres con docentes y pues actualmente tengo mi página de Cachabal Quiché, donde estamos enseñando el idioma, pero me interesa mucho que se conozca nuestra gramática. Por lo tanto, pues estoy haciendo este proyecto para que conozcamos la escritura del idioma. Una de las metodologías que nos ayudan a conocer, entender y reconocer los sonidos, pues es la articulación de los mismos. ¿Y cómo articulamos esos sonidos? Hablándolos, pronunciándolos. ¿A través de qué? De diferentes técnicas como canciones, trabalenguas, poemas, lecturas. Todo esto se suma a el aprendizaje y captación de nuestros oídos. En este momento, aprovechando este festival artístico de danza, canto y poesía, les traemos lo siguiente. Canto de buenos días. Saqarik, saqarik, kachale q'ij kel uloq choleka. Saqarik, saqarik, kachale q'ij kel uloq choleka. Kinwalejik kench'ajale nuq'ab', kinmaltyoxij che ri nimalaj Ajaw. Kinwalejik kench'ajale nuq'ab', kinmaltyoxij che ri nimalaj Ajaw. Xuya le q'ij, kuya nuwa, kusipaj jun k'ak' uxlab'al. Kuya le q'ij, kuya nuwa, kusipaj jun k'ak' uxlab'al. Ahora una canción con las partes del cuerpo humano. Ajoloma, xikin, atzam, achi, atzam, achi, atzam, achi. Ajoloma, xikin, atzam, achi. Rech, ach'akul. Ahora tú. Nujolom, nuxikim, nutzam, nuchi, nutzam, nuchi, nutzam, nuchi. Nujolom, nuxikim, nutzam, nuchi. Rech nuchakul. Jun amolo tak'al cho le xan. Y dice así, Jun amolo tak'al cho le xan, cho le xan, cho le xan. Jun amolo tak'al cho le xan, cho le xan, cho le xan. Jun amolo, jun amolo, jun amolo tak'al cho le xan. Jun amolo, jun amolo, jun amolo tak'al cho le xan. También lo pueden cambiar, pueden cambiar las vocales y dicen Hanamala tak'al cho le xan con la E, I, O, U. Maltiox. Trabalenguas con la grafía ch, ch, le ch'o xpaqi' puwi' le ch'at, ch'ich' ch'ich' le uchul le ch'o pa le ch'at, ch'at ub'i' le k'wi le ch'o. Ri nuka' oxib' ak'u'x tak'al chi uwo ri uwachulew. Ko uchapom rib' ruk' ri ajke'l. Ixoxib' ib'anom jun, ri ajke'l, at e ri uwachulew. Qol chi qol chi qol katb'ixonik. Oxib' achuq'ab'il, ri keb' q'ab'aj re ri ajke'l e ri awech at. Kok' k'ok' uk'u'xal ri achak, je'lalaj nuka'. Kiq'ijol ri jalajoj taq no'jib'al komon. Che we jun q'ij kamik, kintaq apan jun rutzil kiwach ri qechalal mayib', ri e qachalal rech jalajoj taq no'jib'al tzij pa we qanan uwachulew. Che we jun q'ij kamik, kqanimarisaj uwach ri qano'j ri qatzij. Rumal che nim ri kisipam kanoq ri e qati't qamam. Ri e kaxlan taq winaq kakib'ij, Ah, maj kipatan la' chaqech, rumal la' kib'anom ri k'ax. Necher waral uj k'o wi, waral xek'iy wi ri qati't qamam, waral xek'iy wi ri qanan qatat, waral uj k'o wi uj. Xuquje' waral kek'iy wi ri i' taq qamam. Rumal k'u la', qamatzej qaq'aluj ri jalajoj taq no'jib'al, nimalaj q'inomal, nimalaj no'jib'al. Kintaqab' apan jun rutzil iwach. Espero les haya gustado. Muchas gracias. Maltiox.